ohin loron sanulu resinsia fulang Abril, partidu politiku hotu hahu haloona kampanye elektoral iha teritori Timor Larantomak. Nunee Institutu para a Defesa dos Direitos da Crianças hamutu ko parceiro rede advokasia apela ba inan ama no partidu politiku atu taumatan balabarik sira ho dilabele partisipa durante kampanye elektoral. Ba inan ama sira, evita inan ama no komunidade atu lori labarik labari ki ha tempo kampanya no eleição parlamentar. Ba inanaman ten ki hadoko ansira husi asan violência durante eleição parlamentar. Prevene labari ki sira fansa san iha tempo kampanya no eleição parlamentar. Ba manori na ansira liliu ba professores no professora sira atu asegura labari ki sira iha processo aprendizagem ba inhira tempo kampanya. Interesse di ekliuk mak Professor Sira labele abandona labarik Sira iha tempo aprendizagem. Labarik Sira iha direito a turona, hatene no kolia, mai bela envolve iha campanha no eleição parlamentar. Keta abandona labarik Sira iha tempo campanha. Labele fo licença ba aluno Sira atu participa campanha durante iha tempo aprendizagem. Husba CNE atu labele decide fatin campanha basic escola, atu nune labele incomoda labarik sira nia processo aprendizagem. Evita halo discussão politica entre professore sira ia processo aprendizagem. Ba labarik sira labele abandona processo aprendizagem e escola hodi batuir campanha eleitoral. Labele participa ia campanha no eleição parlamentar. Cuidado minha isin lolong husi exploração política. Protese minha an husi acto violência no risco sira liliu vanhira musu conflito. Partido político Sanulu Resinghitu nebese compete e eleição parlamentar makanesan PDN, PLPA, PLP, PD, Kunto, PVT, UDT, PUDD, PR, Undertim, Fretelin, CNRT, CASDT, MLIPM, PST, PDC, no APMT. No iha loron wanulu resing ida fulan mayu tinane se realiza eleição parlamentar. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, Ziemen.